Alampi thenga ngaisim Pakai nalhensate. Atonsot lam ahai jun. Lei kelngoi chingten hinpui dih joulou. Iti ahi diuvem Pakai. O, kangaiju-ve lhagao nun he. Nangma loupin mipite lampai chin. Hinpui kit inlang, O valpa si Zion. Kipa lampi thenga Lhagao Theng pen nang naum le. Leiset lungdon anem ji, amen. Set huipi le lungjin gal len jongle. Jaila namin vahchoi tange. O, kangaiju-ve lhagao nun he. Nangma louvin mipite lampai chin. Hinpui kit inlang, O valpa si Zion. Kipa lampi thenga Jesu nunnem hung ham kit in. Lungdong tah a nathohna hetsah inlang, naling lukhuh chu toh. Nahesohna kidang tah chu. O, kangaiju-ve lhagao nunnem. Nangma louvin mipite lampai chin. Hinpui kit inlang, O valpa si Zion. Kipa lampi thenga Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen in damna phat pha, phat hoi eipeh kit uvin tuni jong jing thou thei a eikoi uva. Tunia jong lhagao meite ho ti jom kit thei dinga tahsa lhagao damna eipeh jal uvin amasapen in Pa Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Bible chang mun khat simdoh inge kati. Psalm number 81, chang 13 le 14 na chu in sim inge. O he kamiten, kathu ngai u hihen. Israel te kalampia che jing le, keiman beikhen cha agalteu kasuhnem a, akidoupiteu chunga kakhut kalap ding ahitai. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva din phattheiboh piu hen. Tuni ikimanchahna dingu program chomcha simlhahna inei inge kati. Tunia taona eilamkaipi ding hile Evangelist Thenmang hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpi dingu hi, akhatna Golhang Gigin GMFDI, Nu Thethem, Nungah Chingno, Nungah Hatboi, amaho chenga kona Pathen vahchoi la inei ngailhah diu ahi. Chuchu tuni kimanchahna dingu ahin, amasapen a taona nanei utin, Pathen koma kipa thuseina taona nanei utin, tuni chanchan Pathen in tahsa lhagao damna eipeuva, lhagao mei ti ho jong tikou jom jing thei a eikoi jal uvin Pathen koma kipa thuseina nei utin, gal le tol, ahilou le boina hahsatna tamtah um jongle, hilai muna tanglou hela pan la jing thei a eikoi jal uvin jong Pathen koma kipa thuseina ana nei tin, chukit le eima personal a adang dang kipa thuseina tamtah inei dingu katahsan in, chu jouse jong chu Pathen koma kipa thuseina akhatna hintin, anina hin tu chunga inam sung u boina janlhah thusoh ho chu ihet diu ahin, chilang gamkai a dinga jong taona ana kom uhitin, nam sepai ho jong Pathen in hansanna apeuva, nam mipi te ho jong lungmonna Pathen apeuva, Pathen in galjona eichansah theina diuvin Pathen koma tuni hin lunggil tah in taona ana kom kit uhite, ti chu taona itema kahin ham hintin, chukit le tuni program ti ho jong lolhing tah a Pathen in eimapui uva, ichai theina dingu toh, ichengse chu tuin lunggil tah in taona ana nei tin, taochaina chu Pastor Thangneo in eihin neipeh u le phante, tuni bonchauvin ana tao taute. Amen. Hallelujah. Ka nampiu ngailut kouna o jalou lai changin Pakai, ajah uva nahenga kile a, vannoi leng dang, thunei dang, gam le go ho sanga Vanlal touna Toupa Pathen, ka nampiu tuni chan geiya nangma bel theilou lai hon ahin bel theina diuvin ka taopeh uvin ahi. Na galjona nang nei dinpi jing uvin, muntin na mithengte ka gam u nangin na vantil ho na upkhum sah jeh un na min theng ka thangvah uve. Tuni suna na min jal a lhagao meitihna kikhom khom cheng na mithengte ho, apat apat jol chan geiya panmun nei ho jouse kahiuvin, atao ding jouse kahiuvin, na lhagao khat cheh nang nei sung dim uva, kitup tah a Pakai program ka jo theina diuvin na khut a hung kilhan in Jesu min in ka hung tao khom uve. Amen. Phat aban ana chal uhitin, tun Pathen vahchoi la sa dingin amasapen a Golhang Gigin, ama hung sa masapen intin, aman hin sa jou jou le Nu Thithem, Nungah Chingno, amaho cheng thum chu aban ban a hung kilhah dingin amaho phat kahin pe. Hello, hello, hello. Hiche Pathen phattheiboh peh tahen. Lhandampu'n eingailutna chu ti la chu hin sang. Pathen vahchoina dingin Neisangkim in asa, Che Jing Ding Kahi ti la hin sange. Pathen vahchoi la ngaitah tah in sahtohpeh u, gollhang gigin ahin, Nu Thithim, Nungah Chingno, amaho chunga kipa thu iseiuvin, amaho jalin Pa Pathen thangvah neipeuve. Tun phat abana chal uhitin, tunia taona ilamkaipeh dingu Evangelist Thinmang, aman phat hin la intin, aman phat hin la sunga hi, Nungah Hatvoi jong Pathen vahchoi la sa dinga, aman adei phat phat na hin kou ding tante, tun ama phat nape tauhite. Hallelujah. Jesu Christa minin chibai kan bol uve. Kei jong Pathen in eiumpi in, phat kachang kit in, kipa um kasa e, Pathen in eilungset uve. Phat masapen in khat gasei nom khat aumin, Pathen ivahchoinau ahin, pha isah uva ahile, mipi lasah neinei u hi thum bou ahin, hiche hi thum isah sung uva hi, lasah ikipat pat uva hin, ibonchauvin Pathen jana in dinmun joh in kisei jiji hen lang. Ajeh chu phephal in hiti kou kou hi, kum ni kum thum hiti kou hi, ama jong chol tan tin, ajeh chu aman ding taute tile ding ji loi phabep aumin. Aman asei lou le tou tou jing i um jiu va chu, tua pat a hin, jinga pat in pan u hitin. La isah uva kipan ibonchan ding u tin, ajeh chu sotpipi natou jiuvin na. Hiche hi na baihat leu hen phante. Phephal kikou sahsah tapou te lasa ding. Hichu thumakai tabang kahin sei hin tin, pha nasah uva ahile, hichu ana bol leu hen phante. Ajeh chu Pathen ivahchoi sung uva hi idin ahile apha e na. Hichu hihen lang, chule Bible mun khat in sim pai inge katin, tuni phat sot lou maithei hin, Pathen pha sah ahile kikhen vah maithei uve. Psalm number 121. Kadei in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahije. Pathen in athu hing isim u ibonchauva dingin phatthei boh tahen. Hiche thu hi tunin phat chomkhat ina kiloikhom diu ahin. Tunia topic ding uva kaga dei chu ahile, tuni chan a hi koiham eipanpi uva ti hi ina sei diu ahi. Amasapen in kaga seidoh nom chu ahile, 1917 a pat in 19 chan hi vannoiya thunei pen, supreme power nei, ahilouleh amaho achoite tiu tin, British te hi kum thum ina dou uvin, itha chai thei u ahi. Ibonchauva hi itha chai thei u hijongle Pathen in ipu ipate ana umpi in, ana hoidoh uvin, tuni chan geiyin atu acha ho Pathen in eiumpi nalai uvin. Hiche hi thil kidang tah ahi, tunia hi Pathen hi thangvah lou thei ahipoi. Abana, eiho het in 1993 kum in Tangkhul Naga ho tiu tin, Naga hon abol thei lai tauvin, eitha chai thei kit nalai u ahi. Hijongle Pathen in eihuhdoh kit un, tuhin janlhah in jong ihetauvin Ukhrul District a, tuhin ivet na ahile amaho akipan go kit uvin. Hijeng jongle Pathen in tuni chan a eidinpi jeh un Pathen thangvah in um hen lang, eipanpi jing diu ahi ti jong ikinep lal lou ding ahi. Abana hin 2023 in state le apang thei jouse kithukhom in, nini kah a tha chimit ding, tha chai ding thilgon anei uvin, Pathen in tuni chan gei eihuhdoh jing uvin, tao jing thei eikoi nalai uvin Pathen thangvah in um hen. Tuhin ivet na ahile popular government ahung kisemdoh kit in, CM lui pa sanga khoh ding tabang lunggel nei CM in atungdoh kit uvin. IDP ho nungchensah ding, National Highway hondoh ding, chuteng le NRC, ahilouleh jat chom chom, refugee ho daldoh ding, ahilouleh jat chom chom, tuhin bol pan ding ago uvin. Hiche kivaipohna hi ivet na ahile, hiche popular government hi Atua ministry form a kigo a, eimite lah a ihetsau ahin, Deputy CM kiti hi, eihon chair seat la maimai dinga, chairman thalhenga ding, pang ding maimai a, vice chairman itun tabang u, hiche post hi deichatna in inam mite ho, minister deichatna in, inam pumpi hi judoh kit in hinkho imang uvin. Ivet a ahile hin, jachat umtah, hitobang lunggel kiti hi, mihem lunga hung kon dinga jong tahsan umlou. Mihem in jong agel dinga kagel lou ahi. Inam gentheina le ilengvaina ithi man laiya, min noise le kichepna changa eipan, einei laiya, hitobang lungchang nei kiti mihem a hiponte kati. Asopi asanggam ahiloule, aji acha, chuteng le, ipi ham anam chankhompi hichan geiya kibolna chu, tuna compromise, hiche deputy ham, ahiloule minister post ham, portfolio khat toh le thei dinga chu, naisai lou ahi. Hitobang lungchang nei nam mite hi ipi mi hiuvem ti hi lungdon umtah ahi. Bible in simnauva hin, Sam 121 a chun, Leng David in aseiyin, kadei in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi ati ahi. Igel a ahile tuni chan chan a eithat chimit ding u, chuteng le sumang hel ding, beihel a igam u lahpeh dinga thilgon nei ho jouse a kona huhdohna ichan pau hi eihon igeldoh thei nailou ham. Hilai a tah hon vang ihe jing uvin, Pathen ithangvah uvin, Pathen ichoiyan jing uvin, amavang inam pumpi hi ahelou atam atam nalai. Hiche da um pen ahi. Akhuti ahile tuni hin Leng David in, leng a hin tousah pa hatchungnung Pathen chu tuna ama in keima hi tunia thilpha tampi eibolpeh a, hahsatna ho a kona, sol lengpa a kona jong, melma ho a kona jong eihuhdoh ahi, chunga pat a tunia huhdoh kachan ahi tia hechen in ahi. Ahile ibola eihon het theilou ham? Hiche hi aboina chu na. Pathen a kona huhdoh ichan ho jong ihethei pouvin, phatthei ichan ho jong ihedoh thei pouvin, ahinla lungdon umlou khat chu ipi ham itile, Pathen toh kinailou ho chun asempa iti het ding ham kati. Pathen dou mama bol ho chun Pathen asempa phattheiboh pa chu iti ageldoh ding ham ti hi ngaito umtah ahi. Psalm number 50 chang 15 a chun sim kit ahile, genthei nikhon kahenga hung tauvin, keiman kin nahuhdoh ingting, nangin neichoi-at ding ati. Hallelujah. Genthei nikho in kahenga hung tauvin, keiman kin nahuhdoh ing katin, nadonbut ing katin, nahuhdoh ing katin, nangin choi-atna neinei ding ahi ati chu. Neichoi-at ding ahi atile chun, tuna ama thangvah vah jeng ding, ama koma kipa thu seisei ding hi ibat u ahi. Akhuti le inam pumpi in hiche hi ihet theilou uva ahile chun mi vangse ihi diu ahi. Vetsahna dingin, ikipa theilou uva ahile mi vangse ihina diu khat. Tuchung thuphon gaseidoh ing katin, 82 a chun, hello, 67 joh ahin. Hia chun, ivet a ahile, hitin asei in ahi. Ven, tua kipah lou ho, kipah lou chun, kalenggam nikho chana jong kipah thei pontin, ahin tunin nangho vang nakipah uve, hiche nakipah nau ho hi keiya kon ahi jeh in, tunin nakipah nau hi tonsot geiyin kemtih neilouva kipah jing dinga, hiche kipana keiya kona chu nanei, nachan u ahibouve. Pathen in eivil nau, eiho ikipa nau pa hi, tuna tonsot a, tuna ama hejing ho chun, kipana nei jing ding ahi ti hi, tuni hilai muna thuphon jong asei in ahi. Pathen lhagao in eivil nauva. Ahile hitobanga nam mite hi, a-o ja ho hi ivangphat dan u akidang in ahi. Hia chu aman kipana nanei pau hi, tunia hi tonsot adei ding ahi ati. Akhuti le, tunia hi, eiho hi ikipa thei louva, chuteng le, ama ithangvah thei louva ahile, i Pau Pathen hi ichung uva lungawi lou ding ahi ti jong hi, ini geldoh ding uvin kanom in ahi. Chule, kum hijat Pathen in hou tauvin, Pathen in bel uvin, Pathen ahina in hepouve iti jiu chu, tuchungin kidang tah in Pathen in athua konin ahilou le ama a konin eihoulimpi uvin. Hiche jong hi, ana seidoh ta jongleu hen, avelin geldoh kit ute ti kahin deisah in, hilai hin, 82 a pat hin, ijat ham khat hin simsuh inge katin. Pathen kum 100 in ahou tauvin ipu ipa te a pat in, ahilou le, khang ipi ham, tu hi kum 100 val ahitan Christian hung hinauva hin. Pathen ihounau lhagao le thu, Pathen ahina ho ini hetchet lou dan u hi, tuchungin phatah in eihilchen uvin ahile, kipa um tah ahi. Bible isim uvin, Bible a, theologian sang tahtah isim uvin, ahinla Trinity thu hi koiman kicheh tah in ahilchen thei pon. Tunia, amatah in, tunia ihung hilnau hi kahin simdoh nom e. Pa khangin Pa in na katongin, Chapa khangin tahsa in muthei in keiman cross a gal kajouvin, keiman lhagao khangin nangho ngailutna bulhingset in keiman nangho kahin vilin, keiman kahin houpi nahiuve. Hallelujah. Hiche houbung khang grace kiti lungsetna, Pentecost a pat a hiche Lhagao Theng a ihung vilnau hi, rapture kah a dinga Pathen Lhagao Theng in eivilnau ahi. Hiche pa hi houbung khang akitin, lungsetna khang ahi. 83 na hin, ahin Pa jong chu keima kahin, Chapa jong chu keima kahin, tunin Lhagao a nahung houpiu jong hi keima kahi e. Ajeh chu keima Lhagao kahin, keima khat kahin, keiman kalungtup le keima thiltup le gon jong khat ahi bouve. Kidang lheh jenge. 84 na chun, tunin nangho hiche thudol a hung hon veuvin, hiche hi nabil, nakiboinau ahi bouve. Keiman nahilchen uvinge, nanghon mihem lungput a Pa aumin, Chapa aumin, Lhagao Theng aume natiuve. Hijeh a chu thum in nakhan tauve. Veuvin hiche hi nahilchen uvinge. Hiche hi nahilchen uvinge. Pa uma, Chapa uma, Lhagao Theng aum le, keima niloupi niteng le laltouna atou ding chu koi pen ham? Kicheh chu la na. Pa uma, Chapa uma, Lhagao Theng auma le laltouna atou ding chu koi pen hiding hitam? Pa jong chu keima kahin, Chapa jong chu keima kahin, Lhagao jong keima kahi. Tunin laltouna atou ding chu keima khat kahin, ajeh chu keima Lhagao kahi. Hallelujah. Anoiya hin sim kit inge. Nangho mihem lungput a, keima hi mihem tobang le, mihem dinga hi lungput le lunggel a nangaito jeh uvin, neikhen u ahin. Keima Lhagao kahin, keima Lhagao Theng hi, hiche hi keima hina ahi bouve. Hijeh chun keima nikho teng le Chapa Lhagao Theng Pa kiti tapon tin, keima Lhagao a, Lhagao Theng a vai kahop ding ahi tabouve. Hallelujah. Che kiche mong mong in. Abana, akiche che na dingin sim kit ing katin. Hichun hiche nikho teng le, ka laltouna a chu keima lhagao kahin, lhagao a kalo ding ahi. Tuni nangho, atahsan lou ho, ana ngaipha uvin. Tunia hi lhagao khang ahin, Pathen in, o in mi houpin tin, hijong hithei, ahithei poi, um jong um poi, ahithei poi, nati uve. Keiman vannoi dia, napansahna mama uva, kathua kahoupina, Solchah bung 9 chang 1 a pat 43 ahin, mitheng Paul, Saul ana houpina chu ahitai. Abana noi hin, nanghon ana ngaipha uvin, vannoi a dia keiman kapeh le, kahoupina thua hiche, keiman vannoi kalhatdoh nunga, keima hi, o a hung vil, o a vil louva, oginga, nangho mihem, tahsa jah thei dinga, phongdoh lou dinga, neigel u ham. Keiman tunia nangho hi, Saul ka o ajah bang banga, ja a chate nahi tauve. Hallelujah. Ajeh chu Saul in hiche chu akijah in, ama dingin hinna le keima lunglhaina achan lo tai. Ahin akoma mihon jong ajah lou diuvin, ajah lou diuva nagel u ham. Ajah nauve. Ahivangin lunggil tah a vang akisan lou jeh uvin, ajah vang uvin hiche o chu athai mang tauvin, asumang tauve. Pathen o ajah talou jeh uva chu thingpel a Jesu chu akhat beh u ahitan ahi. Akhuti le tunin mi vangpha ive. Hallelujah. Tunin vangpha na lom lom uve. Hijeh chun Pathen ithangvah diu hi eiho kin ahi. Hijeh chun koi ham eipanpi uva ti hi tunia hi kasei nom ahi, hijeh chun kahin sim ahi. Pathen khat ahin, tuna ivil pau jong ama ahin, tuna hi ama tilou hi, tuna Pathen dang umlou ahi ti hi, tunin ama lama phatah in akisei chen tan ahi. Achaina lama kadeisah khat aumin, Psalm 42, chang 1 a pat chang 2 hi sim ahile, Korah chapaten, situi long hi sakhi, lhangai a um sakhi gol bangin, kalhagaovin nang jeng bou alhangai e. Pathen hing chu kangaiyin, kalhagaovin tui duchat bangin aduchai. O Pathen, iti tah le nahung ding, iti tah le kahenga kahunga namai kamu ding ham, tin Korah chapaten Pathen alhangai uvin, sakhi golin situi angai bangin Pakai kalhagaovin kangai e, ati le ana kap uvin ahi. Ahile tunin ivet ahile, sakhin situi khu angaichat dan hi, lhanggol laiya sakhi um hon situi long chu tuna ducha a angai uva, alhangai bangin Korah chapate hin, O kalhagao, Pakai, nang kalhangai uve, situi long bangin, tui duchat bang, sakhin situi aduchat bangin kangai uve, kangaichai ti hi ana sei uvin ahi. Korah chapate hi ipi ham, itobang hiuvam? Egypt nung ngai ho ahiuvin. Egypt gam ngai ho ahiuvin. Pharaoh inpi, leng inpi ngai ho ahiuvin. Amavang tunia Canaan gam ahung lhun uvin, Korah chapaten vang Pakai angai jo tauvin ahi. Nikho 1000 mun danga um sangin, tunin nangma inpi a kot nga a pan ding hi, Pakai nang kalheng joi ti. Nikho khat seh jongle nang bou kalheng e nati uvin ahi. Hia hi tunin sopite ho, ilhagaovin Pakai angai lou uva ahile koi ngai diu ham? Koi ngaichat diu ham? Tuna ngaichat ding adang umpoi. Tahsa lam sangin lhagao lam ngaichatna aum jo ahi. Tuni hilai muna kona ingaichat pen u hi ipi ham ti ahile, inam u revival alhun ding hi ngaicha uvin ahi. Pakai cross ibel uva, tuna mitin in Pakai mai imu diu hi ingaichat pen u ahi. Ajeh chu inam uva, inam u adam a, lhagao a revival alhun lou va ahile, tuna i mihing lungput ho, i hinkho mandan ho hi thina gam, thina kukhuh ahi bou. Tuchung tension ahilou le, popular government hung kisem doh a, i umchan ho jong hi, dau mama jeng. Langkhat a sei dinga i puna ve, kei jong tension ahilou le, tampi hi society u kagel in ahi. Ahinla imut jong i akimu thei pon ahinla, langkhat a i gel in, i umchan ho hi, study bol ahile, o, ka ngaito ahile, i kiphinnau ho, i lungnatna ho hi, tunin, lamkai bei tabang um tan. Leadership jong umlou tabang in aum in. Tengle i lamkai bei bang in, hiti hin, ama machama, hinkho mang dan in i umdoh tauvin i society hi. Lamkai bei bang in, akap amau atam tauvin. Lamkai chu koi ham ti jong hi i hol deh pouvin. Akiman papa in i bol thei thei i bol uvin ahile, vangsetna gam tampi i lhun thei diuvin aum in ahi. Ipi jeh ham, tuni hin i thil i bol i toh ho jouse hi, amasapen tah in Pathen dong u hitin, abana lamkai hon jong platform khat a hin sei uvin tin, hiti taute, hiti taute ti kilamkai te hileu hen, solution hi bai ding ahi. Tunia hi i pohnat jeh ham khat in i che uve ahi nai. Ahinla, tuna hi, eima pohnat vanga chu thil jouse hi achamkim ding khatcha umlou hi, Pathen apan lou va ahile. Hiche i het tokah uvin tuni i society u jong dam pon tin, tengle lamkai kicheh Pathen in eitunpi ho hi jana i nei lou va ahile, tuna hi imacha pan umlou ding ahi, i nam u hi. Akhatna Pathen in lamkai uva pan angaiyin, anina Pathen in atun ho hi ja angaiyin, abana ho lamkai hon jong, alamkai mi, amipi ho hi angailut angaiyin, tuna hi ngailutna aumpoi kati nom in ahi. Tunia hi, vasan dingin numei chapang chu akap in, i kap tauve, ahinla alhembi ding hi lamkai tamlou ahi. Lhagao a mangthah ding tamtah aumin, asudam ding ho lamkai atam pon ahi. Hijeh hin i natnau hi ipi a i dam diu ham tia le, a solution chu cross ahi. Cross tilou hi i damna diu aumpoi, sopite ho. Milen, milal, mitin in cross i bel uva, tuna hi lhagao a dangchah nei nei teng ule, tuni i nam u hi dam ding ahi. I nam adam lou va le, nang jong na dam lou ding. Na insung adam lou va le, nang jong dam pon nate. Na cha adam lou va le, nang jong dam pon nate. Tuna hi, i insung u hi adam masat angaiyin, abana houbung adam masat angaiyin, abana society adam angaiyin ahi. Hichu aban bana kitui kai lah a hita hi, ache, ache teng le, Pathen lunglhai in tin, i nam u hi, ka tun ding ti pan, abona hi phatthei chan diu ahi bou. Pathen tilou va, lungmonna ding aumpoi. Hichun, hitobang ahung lhun ding hi, ngah la lou min ahi, Pakai i ngaina diu hi, lampi pha, Pathen in eigonpeh ding a i tao diu ka nom in ahi. Hichun tuni hin, thu hin tam sei pong katin, koiham eipanpiu hi. Ngal le tol a eihuhdoh koiham. Tuni chan geiya ding thei a, pao thei a, chuteng le, an le tui don thei a, ne thei a, eikoi pau hi koiham. Abana gal le tol a jong eivengbit pau hi koiham. I sopi tamtah accidentally ana thi ta jongle, tuna eitha chai thei khut a kona eihuhdoh pau chu koi ahi dem. Leng David in vang, ka dai in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam ka ve. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi ti kichen tah in ahen ahi. Tuna i nam pumpi in het lou va le, mi vangse hi ding u ahi. British government in eitha chai thei u ahi, ahivanga eihuhdoh u chu Pathen ahi. 93 a, tuna amaho bol thei lai tah a eitha chai gon, eitha chai lou u jong chu Pathen ahi, eihuhdoh u. 2023 a, tuna apang thei chan, pang ho a kona, tha chimit ding tia eigong ho a kona huhdoh jong chu Pathen hatchungnung ahi. Tuna hilai muna eivil pau Pathen hatchungnung ahi. Tuna tu chunga hi, abolkhel a ken kamu masat pen hi, houna tong hon, a ankong u, ahuh behseh jeh uva hi, abolkhel u. First step ma alhokhel chu houbung lamkai. Houna tong ho ahi. Mipi atilset uva, Bible helou. Ichennau hi Manipur ahin, ihethem uvin. Langkhat a chun light jong hi regular tah a kimu lou. Tukah lah bon hi ahung regular thim in. Isei ma bang uvin. Phaten step ana la u hitin. Phatah in amun ahin. Khol chen u hitin. Pathen thu hi tobang ham ti hi ve chen u hitin. Adih adih lou hi phatah tah in houna tong hon khol masa hen lang. Chujou teng le step lau hen lang le chun. Hichan lom lom a hi boi lou ding ahi. Tuhin amaho jin numei chapang atildoh uvin, WhatsApp lah a amo penpen uvin, Pathen hing jing hi thilha ahisah uvin, tengle amona menge peng uvin, ngailut Pathen ahi jeh a hing hoiya um ahiuvin, Pathen hi ngailutna Old Testament khanglai hile vang chu abon a kichai diu ahitai. Ahivangin amaho dingin chance aha um behseh poi kati nom, akisih lou uva ahile. Mitlhi pumin taona hin nei jongleu, hahsatna lai thim dinga asei ahitai, sopite ho. Ajeh chu akisih tahbeh uva Pakai koma hung kile lou uva ahile. Tahtah a, tunia hi chun confession abol lou uva ahile, ngaidam chang lou dinga thuphon asei. Chance ahahsa e. Hichun tunin Pathen bel u tin, Pathen koma tao jing u te, sopite ho. Ama revival ingaicha uve, hichun Pathen bel u te, ti hi achaina kahin seinom ahin. Taona nana mang u hitin, khatna, Pathen thangvahna. Inam pumpi uvin, thichai jeng thei dingin dinmun a i um lai uva Pathen in eihoidam jeh uvin kipa thu sei u hite. Tuni chana Pathen in eingailut uva, eihung vil jing uva, tengle eiho thua chelouva, ama vaihomna noiya kilamkai hitah jeh un Pathen thangvah u hite. Ajeh chu eiho thua kiche lou hi chulai mun a hi. Ilunggel a chom iput teng le Pathen in eihung sudih uva, hiti joh a nabol ding ahi ti, tunia hi Pathen in eipui u ahitai. Hijeh chun tunia Pathen in eipuinau ho hi, eipuinau va hi lamvai teitei igot uva ahile, tuna hi, hi sanga hahsa joh a ito thei u ahi. Achai athumna hin, inam pumpi un chonset kisihna inei uva, Pakai cross ibel uva, lungthim kisih puma hi Pakai ibel uva, ama heng ijot uva, inam uva hi revival, ahilouleh ihoubung lah a revival dihtah a hung lhunna dingin tao u hite. Ni chu kipa thuseina hin, khat in nam sunga chonset kisihna, pengthah lou ho jouse hijongle, koi hijongle, tunia Pakai cross ibel uva, revival igam uva alhunna dingin tao u hite. Lasah khal umlouvin, ibonchan taona nei u tin, achaina keiman nei tang ka. Hallelujah, amen. Nang kathangvah uve, kapachai uve, Pa. Kanam uvin Pakai. Revival kangai uve, phalna kangai uve. Cross a nangma nathina ho hi Pakai kahet uva, kisih a. Nangma mitin in Pakai kabel uva. Chonset lunghei a nangma Pakai cross kabel teng uleh, o damna kanam uvin kanei diu ahi ti kahe. Nangma louva damna aumpoi Pakai. Nang louvin dampouving kati. Mitin in nangma cross kabel theina diuvin, nalhagao theng in nang neivil uvin lang. Revival kanam uva nangma lhunsahna chun kanom e. Lhagaovin neihoupi teitei uvin tia nakoma katao ahi. Pa, mitin in chonset thupha choiya cross kabel uva, chonset lunghei thei dingin nangin kanam u neihivil jing uvin tia Nazareth Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Hallelujah. Amen. Nao Hatboi in Pathen vahchoi la hung san tin, item khat na chi beu tin, hile hon phan te. Hatboi kan kouve, Pathen in umpin tin. Pakai Pathen ti la hin sang e. Pakai. damlouvin eipui. Hichan geiya neipuihui hi, naphatna jal ahi. Neipuihui dan kangaito in, aloupi dan ngeije. Naphatna ho kagel sese, gelin ating jou poi. Ipi kahi akidang nge, hichan chan a neipui. Kakipah e, O ka Pathen, neipuihuina jal in. Ima hilou kahi neihe, leivui bang bep kahi. Hijong Pakai neihet jing hi, kei ding nalhingset e. Neipuihui dan, neipuihui dan kangaito in, aloupi dan ngeije. Naphatna ho kagel sese, gelin alhing jou poi. Ipi kahi akidang nge, hichan chan a neipui. Kakipah e, O ka Pathen, neipuihuina jal in. Kakipah e. Nao Hatboi in Pathen puina, Pathen vahchoi la asah chu agil lheh jengin athu kipa aumin Pathen vahchoina asah ahi. Hitoh kilhon a chun tao masang uvin, Leng David Pathen in apui a ataona hi gasimdoh inge katin. O Pakai Pathen, keima hi ikhampi kahi a, chule ka insung jong hi ipi beh ahi a nagel a, hitia hin nangin hichan geiya hi neihin pui jing jing hitam? Pathen in phatthei eiboh peh uhen. Kagel a ahile, Leng David hi lhagao a dim jing ahin, Pathen apuipa hi ahetchen mama jengin, hithei henlang inam pumpi un Leng David lung kipu le kipu soh kei thei le vang pha ding dan ahi. Tua hi la Satan nungjui atamjo hi ding dan in aumin, ilang, i society a hin. Ama kipana ding joh ibol uvin Satan in eipui hoi joh uvin. Pathen lungchang hi ipi ham ti hi ihethei pouvin. Hia hi kagel a ahile, o tunin kineosah le Pakai gin jeh a kipaman chu haona jouse le jabolna, chuteng le ipi ham Pathen in phatthei eiboh nau chu akimu ahi. Akhuti ahile tuni hin inam pumpi hin Pathen hi akhatna ikoina diu le, teng le tua itaona diuva ideisah u hi, lamkai jouse, nam lamkai ho ding le, teng le haosa ho ding, hou lamkai ho jouse, Pathen hi akhatna le, chuteng le ama thusah dungjuia ichonsoh, achon thei diu, ichonsoh thei diuvin taona neileu hen dei aumin ahi. Taona nei paipai ding kanomin, chule inam pumpiu hi kipumkhatna avat lheh jengin na. Tua jong hi Kuki kahipoi, tia Sadar Hills langa declare bol khat aum kit in. Akhoh, akhoh ahi. Hia chu tu chunga Naga deputy pa, deputy CM pa kouva function a na. Keiho Kuki kahipouve ti loi aum kit in. Igel a ahile ipi hiuvem na. Ihinau jong kihet lou uva ahile alangkhat a chu boi mong mong hitauve society. Chea hi inam pumpiu hi kingailutna aum a, teng le kingailutna a kona hi kipumkhat ahi ngaiyin. Koi chu koi hiuvam ti hi eima jong kihet lou va le, bubang gam a jukham ho dan a, ama jong kihe lou ngen sin ihi tauvin. Hia hi identity hi ihe thei tapouve. Imasang uva hin, hahsatna ito diu ho hi, Pathen ibel lou uva le um jing ding ahin. Hiche hi Pathen in jona eipeh na diu va hin, Pathen amasa ikoi u ngaiyin, ikipeh theng u ngaiyin, Pathen san thei dol tah a ihinkho iman ngaiyin, atheng lou ho isuh theng u ngaiyin, tengle eiho kikah a kingailutna, kichemna angaiyin. Hia hi tuni hin Pathen in jona eipeh na diu va itao diu ahi. Vetsan dingin thil khat gasei leng. Eiho hi ipi bol dinga Pathen in eisem u ham, eikoi u ham ti hi inam mipi ho hin eima dinmun kihet hen lang. Tengle akhoh pen a Pathen mopo dinga eikoi nau, lhagao mang huhdoh ding le, ipi ham, thilpha bol ding, tengle mi ho hi panpi ding, tengle idam sung uva hi thilpha bol dinga Pathen in einganseu hi ibonchau hin kihedoh thei tahen lang le chu, tuna hi, ipi ham, ithiltup ho, tengle ibol ding ho, ingaichat ho jouse hi Pathen in kin lam pen a hi eipeh diuva, lolhinna eipeh diuva hi um ahi. Ahinla, Pathen toh kinai lou, Pathen a kona gamla itam behseh jeh uva hi, tunia hi louchalna, tengle thilse bol dinga, ipi ham, Saul hinkho banga hi, ipi ham, thilse bol dinga hi, ipi ham, panla thah dinga kigong hi inam uva tampi um e ti hi imu uvin. Hijongle thilpha hi itup uva, chutengle kingailutna ibon uva hi lungthim inei tengle hin, Pathen in eipeh diuva gotsa ho hi, tunia hi kintah a imu diu ti hi, tuni hin iseidoh nom un. Hia chu, tua hi taona iman diu ahitan, lamkai jouse dingin tao utin, hou lamkai ho ding jong tao utin, haosa ho ding jong tao utin. Tua inam u boina hahsatna imasang uva um ho hi, Pathen in alampi eigonpeh thei diuva, leadership tu ho loi hi hatah a itaopeh diu hin, chihna hetna anei uva, Pathen toh kinai uva, Pathen abel thei diuvin taopeh utin. Chule kipumkhatna akhoh pen tah hin Pathen a pumkhat ihi thei diu le, chule inam u kingailutna pumkhat ihi thei diuvin tao utin. Gal le tol tua jingkah nilhah a thusoh ijauvin, Chassad lang boina jong iheuvin, abana muntin hi ansuhling thei ahi jeh chun, tuna Pathen a, tuna huhdohna ichan uva jona jong inei thei diuvin, Pau Pathen koma avelin, tuni hi la tahsan ho jousen taona mangkit leu hen dei umin, hichan chu hintin Pathen koma ibonchan taona mang u hitin, hiche taona achaina pen hi, Pastor Ngamlun in mipi ho kikhandoh thei dingin taona achaina chu hin nei le phante. Ibonchan lasah khal um talouvin taona mang taute. Kakipah uve Pakai, na phattheina kidang nei chan nalai uvin. Kakipah lom lom uve. Lungdon hesoh genthei kathoh teng jongle nangma kakou a, nangma kinepna ding kanei u. Tuni chanin nachate ho neivil jing uvin, kakipah uve. Ahin ka insung uva nangma sangin keiho kakison nau atam nalaiyin, chonset thisan a kijil in mihem in thilpha kageldoh thei pouve. Nangma lam kagel teng uleh kanam pumpiu hin nangma kavet uva, mihem a lhinlelna umin Pathen bou kati teng uleh kanam u hi neitun ding tah jeh uvin namin loupi kathangvah uve. Tu kiti nidan phat jengin jong kahesoh nau, kagenthei nau thu hi kasei chim thei pouvin. Ahinlah Hepa, kabonchauva hi nangman ngailutna neihoupi uva, nangma thupeh kanit teng uleh kagamsung u pah banga neilhunsah diu bou ahi. Tuni in jong nakoma hung tao kahiuvin, mihem in ngaitona lhinglel pum le hetna lhasam puma hin sei hijongleuhen, kathum lhinglel nau nangman neibulhit peh un lang, kathum khel ho neingaidam un kati ahi. Kathum khah ho kanam pumpi uva ding phatthei neiboh peh un. Kitup keicha jingkah a kona tu phat chan gei neipui uva hung kikhendoh ding kahi toh toh lhonin, maban hinkho lampia jong jing nikho teng jongle tu sanga hoijo le phajo a kahung kisuhkhom kit thei cheh johna diuvin, kagamsung u naloupina neiumpi uva, nathilbol theina neipuihoi uva, tuni chan nangailutna neikankhom ma bang uvin, neikankhom jing jom jo diuvin, Pakai Jesu minin kahung taokhom u ahi. Damsel uvin. Monday nilhah hung hi kit tan, Monday ni nilhah taokhomna, Pathen chate mithengte taokhomna, houlhacha ho lamkaina noiya nataokhomnau pung 6 a kipan ding ahin, Evangelist nu Pakai lhacha nun tilkhouna thu eiseipeh diu ahi.